sore. Assalamualaikum. Aktivitas atau pergerakan sore bose guys. Bismillah. OTW SCTV. Sebelum OTW SCTV, bosnya mampir dulu guys di Melodia. Nyebrang guys, nyebrang karena waktunya ditunggu soundcheck. Bahaya nyebrang di sini guys. Nyebrang guys. ngejar soundcheck sama Lesti. Mobilnya kenceng guys. Pak, makasih Pak. Alhamdulillah SCTV. Ya lain Pendri. Pak, namanya Pak. Iya, maaf Pak. Punya dulu kali. Dan nomor aja bayar. Oke, yuk kita akan mulai aja, berarti standby. Nanti kita akan run through lagi, gak usah dari langsung musik aja. Serius loh. Oke, yuk standby. Ya, standby, nanti kita akan run through lagi ya guys. Satu habis. Kok nggak langsung mulai ya, Mek? Kalau di area sana. Oke. Hah? Teman-teman sorry, berarti kita lanjut nanti nunggu Dewa biar run through ya teman-teman. Percussion udah make up belum? Udah tinggal ganti baju ya? Oke. Marching band juga boleh itu. Kita briefing tumpengan dulu 15 menit, habis itu kita lanjut ke JR lagi untuk mulai dari Dewa. Video shot yang kecil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alias Pimpro. Ini kumpul-kumpul Pergerakan. ada pergerakan apa ini Iya. malam ini? Di Kecilan SCTV. ya. Kecil-kecilan tapi untuk yang besar ini. Untuk yang besar. Ada event dunia, Event dunia. World Cup umur 17 tahun. Bahasa gaulnya bal-balan. Bal-balan Piala guys. Dunia umur 17 tahun. Oke. Di SCTV. Iya. Nah, Dewa berkesempatan mengisi nama acaranya konser Histeria menyambut Histeria. Piala Dunia umur 17 tahun. Menyambut Piala Dunia umur 17 tahun. Berarti Nah. sudah boleh beli merchandise-nya Andra and the Backbone. Boleh, ya? umur Plus- di bawah 17 tahun juga plus boleh. gitarnya Wijoyono Wijoyono Oke. gitar. Atau Andra Ramadan gitar ya. Benar. Oke. Ini Beli satu boleh. Oke. Beli Untuk 10 boleh. dijual lagi juga boleh. Ekspor impor juga boleh. Sangat boleh. Bawa berapa lagu, Bu? Kak Dewa ini ada kolaborasi dengan penyanyi perempuan ya, Mbak Lesti. Mbak Lesti ya, Lesti. Itu satu lagu, terus dengan para aktor sinema art kalau nggak salah.
itu 1 lagu, terus Dewanya sendiri 4 lagu, total 6 lagu lah. Total 6 lagu dan ini bukan On air ya, on air ini. Ini bukan konser biasa ya, Bukan. karena penontonnya luar biasa. Luar biasa. Mengalahkan GBK, JIS, ya kan? Benar. Karena TV se-Indonesia. Pinter kamu. Oke. Wes nggak usah panjang lebar. Andra and the Backbone Andra and the Backbone Store dan Andra Ramadan Gitar by Wijoyono, ya kan? Beli 1 boleh, beli untuk dijual lagi boleh, boleh buat banget. ekspor impor juga sangat boleh. Mantap. Makasih ya. Makasih Gus. Bos Glenn, are you ready? For what? Nih, angin. Kalau makanan di bawah tuh nggak boleh. Will wear away, and still I say, wait, it's kept on. Oh iya. Iya. Terus kamu pilih Golden Girls, Jefferson. Wah, itu memang gila-gila. Sampai 80-an. Iya. 80-an. Seksi banget tapi Lucu ya? Lucu. Bapak udah ada di Ya. Coba, berhenti Pak. Dulu Pak. kali aja dia Harus kaya dulu baru bisa kita bisa sekarang bisa dari Indonesia. Iya, betul. Enggak beda lah. Enggak kan gini loh, aku enggak ngefans banget, kesel nggak nonton Arcade Fire. Kenapa ya? Nanti dia orang kaya. Bener, kalau teori itu bener ya. Untuk bisa jadi ngefans sama Arcade Fire. Buat kaya, buat kaya biar bisa sebut kaya. Dia nggak tahu lagu yang aku tahu. Michael Frank menemani saat-saat miskinku. Iya kan, sama. Assalamualaikum Mbak Lia. Selamat datang di panggung Dewa 19. Siap. Amin. Pretty with your eyes, gotta feel some peace someday. Aduh, Aak nyanyi guys, Aak nyanyi. Bosan ngebas kayaknya nyanyi. Beasiswa. Makasih ya transferan, Aak. Jangan bosen-bosen, Aak. Kita Rokil kan ada angin mau pakai akustik. Akustik nggak begini aja ya. Liriknya ada liriknya ya, gaman liriknya. Pip, assalamualaikum Pip. Ya. Waduh, masya Allah gantengnya. Pip. Buddy you're a boy, buddy you're a boy. Gitu ya. Maksudnya? Iya. Buddy, enggak lah. Enggak. Buddy you're a boy. Kasih aja Pak. Buddy you're a boy. Wangi banget sih parfumnya. Aduh. Iya wangi banget. Aduh. Aku minta dong biar ganteng. Big disgrace. Enggak, Mas bukan yang itu dong, yang terakhir Iya. susah tuh. Yang terakhir susah, makanya gue ambil. Yang terakhir susah karena makanya gue ambil karena gue belum bisa. Kalau yang depan gue belum bisa. Gue orangnya gitu. Kalau yang depan gue nggak mau ngambil soalnya gue udah bisa. Yang terakhir itu susah. Mana dari gue? Bleeding with your eyes, gotta be. Kan tuh ya? Enggak. Yang kedua ya. Iya, yang ketiga. Iya, an old man pull. Peace someday, peace someday. You got blood on your face, please. Ambil aku. Ada aku kan.
Buddy, you're an old man, Paul. You better put your bag into your place. Sing it! All right! Everybody! Tapi yang pintar tuh emang yang milih terus jadi Nabi itu pintar banget, cocok banget. Aku udah kebayang dia emang musik, tapi aku nggak tahu kalau dia udah nyanyi. Siapa gitu saya? Wah enak lah, kan orang lain dia. Baru stick baru. Kak Pija ngedrum dong Kak Pija. Back into your place. Back into your place. Buddy, you're an old man. Someday, got blood on your face. Ada versi itu. Ya, versi sama, selalu sama. We will. Kalau pertama sama. Era 70-an, era 70-an. Kalau lagu itu kalau kita dengerin, apa dulu ya? Kayak Sound Crazy gitu kan. Ini apa? Harusnya Brian ya. Tapi kalau dilihat dari nadanya nggak mungkin nada dari Brian. Bisa jadi. Dia denger dari Prince itu kata. Kita itu baca Prince. HP ku di mana? Harusnya HP ku sekarang. Siap. Bener. Aku keren. Iya. Kan ada satu lagi Pak Iwan. Nah, ada dong. John Taxi. Enggak. Jadi di awal itu kan Dewa sudah on stage. Di opening ya, kita bicara dari opening dulu. Opening itu akan diawali oleh Angel Percussion dengan freestyle bola, tapi teman-teman Dewa sudah on stage di sini. Nyambung, dia tuh cuma 25 detikan, nyambung ke lagu We Will Rock You. Nanti berarti Firza in-frame dari LED aja, pas deg-detak itu LED kebuka, Firza in-frame sambil nyanyi kan, sampai tengah yang titik koren sana. Nah teman-teman Dewa berarti sudah on stage. Oke, di situ kita transisi akan ada announcer to grouping grup A dan grup B untuk di nanti Piala Dunia 17 bendera. Nanti akan ada masuk Neymar sini, dia cuma display bendera aja, mereka out lagi, nyambung masih lagu lanjutan We Will Rock You.
Oke, We Will Rock You. Di situ, habis We Will Rock You yang kedua, itu akan masuk lagi grup C dan grup D sama. Oh, nggak langsung angin ya? Belum. Ya, belum. Mas, angin? Apa kurangnya apa? Di bawah sendiri. Oh, maksudnya Kan karena awalnya belum ada kan? Oke. Berarti akustiknya dikasih stand aja ya. Lagu angin. Ya. Ji, lagu angin. Habis song angin yang pertama, ada transisi satu grouping lagi, nanti grup E dan grup F. Sama kayak gitu, lanjutan lagu angin selesai. Berarti ending nanti kita langsung dismantle, langsung out, kita bongkaran Pak. Lagu kedua kita Sumpah I Love You di segmen 2 di terus di segmen ketiga juga. Jangan lupa guys, jangan lupa Pesta Rakyat Jember untuk kamu yang belum beli tiket, segera beli tiketnya guys. Belinya kapan? Sekarang. Belinya di mana? Di dewatiket.id guys, dewatiket.id. Prosop dalam berita guys, Bud Prosop hadir di acara Pesta Rakyat Jember. Nanti di sana ada Dewa 19, ada Ahmad Ben, dan ada Andra and the Backbone guys. Jangan lupa. Bud Prosop hadir di Pesta Rakyat Jember. Di segmen keempat dua ada. yang tidak angin diambilin. Ayo panggilin opening, panggilin. Somebody better put the bang in your place. Mohon maaf dari kru Chef. Sehat selalu bosku. Ya, siap. latihan bendera dulu sama lagu angin, berarti frame dari depan. Kamar ini. Kan udah paling mahal. Dari 9 ya? Iya. Tapi enak ambil 8. Main video nomor 9, boleh teman-teman. Teman-teman, kita akan ada GR Rantu opening. Teman-teman, stand by semua position.
ngerasain dengan power, dengan gerakan yang dari Bonika JR ya, sama senyum. Coba latihan di World Rock You tapi tanpa itu. Ini coba yang musiknya, yang musik dari komputer ya World Rock You bang. Soalnya ini apa percussion drum aja kan kenceng banget jadi kurang dengar, kita terlalu jauh speakernya. Coba dibeli bang. Sekencengnya paling berapa ya paling kenceng ya? Vokal udah cukup kenceng, tinggal musik aja.
dulu ya bareng Lesti. Ya. Ya sempat ngobrol banyak, ngobrol. Tapi dia kayaknya udah berkurang, mengurangi musik sih ya. Iya. Bisnis juga kan. Tapi masih di Bali kan? Masih. Ya. Ketemuan di Bali. Iklan guys. Ya wes kalau gitu. Ketemu lagi ya. Iya. Oke, standby Kak. Tak bisa musnahkan kamu dari otakku. Fahri ya ikut ya? Fahri kan berarti kan salah satu kan? Ayo boleh. Kok monitornya dipilih kasih gitu kalau monitornya? Di monitor keyboard tuh dimatiin. Kita ke lagu terbaik Firza ya. Siap. Dancer. Soundcheck selesai guys, soundcheck selesai. Break dulu, isaan. Mas Andra guys di sela break nunggu on air ya bro namanya ya. Menyempatkan berbincang-bincang dengan tim produksi alias timnya RCM alias timnya Dewa. Ada juga timnya Kak Bija, Mas Andra, Mois guys, Mas Andra. AA Yuga juga melakukan hal yang sama. Break nunggu on air, berbincang-bincang atau koordinasi dengan timnya sendiri, bukan tim produksi.
tetap tim produksi, tapi tim produksinya YS Yuga Sampurna. Waduh, Derek Serenian guys, Derek Serenian. 6 menit. Pesta Rakyat Jember itu tanggal berapa ya, Bib ya? Tanggal 15 Oktober. 15 Oktober 2023 ya. Nah, Itu isu hoax apa benar Food Proshop hadir di sana? benar. Benar ya. Bukan isu, bukan hoax. Food Proshop ya. Akan hadir di sana official merchandise. Sendes Dewa ya, akan banyak promo dan diskon menarik di sana ya. Benar sekali. Bib, merchandise Andra juga hadir di Jember ya. Hadir. Bootnya ya, tapi di Tokopedia ya. Nonton konsernya di Jember, buka aplikasi Tokopedia, terus beli merchandise-nya Backbone ya. Oke. Benar sekali. Kita semua bersaudara, jadi harus Cintailah produk-produk. Jadi semua harus kita promosikan Iya ya. dong. Oke. Makasih ya Bib ya. Sami.